That's my love. Ya wo mi ya fẹ nu ẹ. Wa ye okha mẹ ba ẹre. Iran wa ẹtin wẹ. Epa dọmọ. Epa, evbare ready nẹ ne I mu rre. Sase. Sir. Bẹghe mwẹ wẹ isẹ ọyẹnmwẹ gbe, wa do ye evbare ya disturb mwẹ. Bẹghe uwẹ mu evbare gie mẹ ra? Mẹ tie ruẹ ra, Sase. Epa, wẹ wa mwẹ kakabọ gbe ban ni giẹgiẹ prepare, ẹ na tule giẹgiẹ wẹ, sir. Mẹ ma gie Osazẹ, evbare ne uwa mu ne uwa ya re Osazẹ, ma ye evbare ye disturb mwẹ. Ẹre ọ rre evbare unu rre a? Epa, but u disturb mwẹ, I enjoy egbe mwẹ. Ne ima re, sir. Wa mu ne uwa re. Wẹ sẹ, sir. I need igho. Igho? 2 million. 2 million. Wa ya ru yi? You need change wardrobe mwẹ. Mi suẹn lu avbe Swiss lace, shoe and bag to match, avoid lace vbe ya. Eni ya ladian vbe ẹghẹ na. Ẹ worry. Ya rhie nuẹn da, ọ vbe kpẹ ne a vbe change wardrobe sẹ. Ẹ, ọ kpẹ nẹ. A rhie nuẹn. That's my darling. Ọ ni kpa. Avbe vbe rọ khama mwẹ. Unu vbe bu owa mẹ. Owa. Two flat ya, four flat wa, wo na bọ nuẹn. Ẹ two flat ya, four flat. With very big compound. Okay. Ada ha we party, ọ gue ẹvbo. Okay, okay, okay. Ọ mwẹ big space. Space wa rọ. That's my love. Ya wo mi ya fẹ nu ẹ. Wa ye okha mẹ ba ẹre. Iran wa ẹtin wẹ. Epa dọmọ. Epa, evbare ready nẹ ne I mu rre. Sase. Sir. Bẹghe mwẹ wẹ isẹ ọyẹnmwẹ gbe, wa do ye evbare ya disturb mwẹ. Bẹghe uwẹ mu evbare gie mẹ ra? Mẹ tie ruẹ ra, Sase. Epa, wẹ wa mwẹ kakabọ gbe ban ni giẹgiẹ prepare, ẹ na tule giẹgiẹ wẹ, sir. Mẹ ma gie Osazẹ, evbare ne uwa mu ne uwa ya re Osazẹ, ma ye evbare ye disturb mwẹ. Ẹre ọ rre evbare unu rre a? Epa, but u disturb mwẹ, I enjoy egbe mwẹ. Ne ima re, sir. Wa mu ne uwa re. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ, sir. My dear, wẹ. Honey, when we are meeting ba? Ya change ukpọn ni do a khian. Okay, u rherhe rre o. Gbagbe ọni. Ne ya rherhe mwẹ nọ. Like enjoy meeting. Iyan wẹ gha fọfua, yo veve va guẹ. Ọ bu de gha rre o, ne do gu wẹ zi o, ne do zẹ ekẹn ye uwẹ, eneni yan, a gha rrie eka fo nẹ, ofigbọn gha labọ o, oleka. Osazẹ, mẹ sẹ ya mu evbare gu mwẹ, ma mu evbare gu mwẹ, Osazẹ. Ne I ya gie ẹsin. Osazẹ. Osazẹ rre evba. Kada, sir. Osazẹ. Sir. Ne imẹ ya gie ẹsin wẹ mu evbare gu mwẹ, ma mu evbare gu mwẹ. Huh? Why you? Teje. Epa evbare. Epa, wẹ ne I ya rrie eban. Wẹ na sẹ emwa, wẹ na khama mẹ ne wẹ a rrie evbare ni. Ha? Wẹ. Mẹ gie wẹ a mu evbare gu mwẹ, evbare ne u mu gu mwẹ, Osazẹ. Epa, ma understand. Wẹ sẹ emwa ye ya, Osazẹ. Ha? Uwẹ mẹ na rre ọ ma gba, Osazẹ. Ọ te va na, sir, madam, ọ khẹke nọ rhie ewanniẹn yọ. Rhunmwuda, vbene ọ gha ye obọ wo ban, Osanobua ọkpa rẹn emwi ne ọ ya wo uhunmwu, vbene u ya ghe ban. Ma emwi ne I khian taba ni, sir. Ah, wa tama wẹ, tama wẹ. Na wẹ ne ima mu, ne ima mu. Isẹ o. Ukpọn na, wa dia ọgbọ wẹ wẹ ya. Isẹ o. Ku wẹ kọ ọhọ tu wa tọ. Isẹ. Aro ẹ ya mi, fi eke ya ri. Isẹ o. Fi obọ ya kpọ nia, rhie emwi ne erha mwẹ, rhie evbare ne erha mwẹ. Rhie otọ, rhie otọ, rhie otọ. Ẹkiẹkiẹkiẹ, wa ladian, wa do fi nẹ erha mwẹ. U gha tọ. Erriọ nọ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Wa tọ. Wa tọ. Wa kpe. Erriọ nọ. Iwinna ne u ye tọ guan ma. Isẹ. Wa tọ o. Isẹ. Wa khian ọghan. Isẹ. Emwi ya fẹ ne ọ ma sẹ. Ẹ ya wẹ sẹ. Isẹ o. Erha mwẹ ọ ma vberriọ. U fi obọ ẹko nian. Wẹ ne u rhie evbare erha mwẹ. Iyare erha mwẹ o. Wa tọ. Erriọ nọ. Ẹrhu wa ye rhie ba. Ye rhie ba. Erhu imọ bun gbe. Idunmwu ne u ye ghi do gbe. Isẹ o. Ẹdẹgbọn ne u ye ghi do mu. Isẹ. Emwi ya fẹ ne ọ ma sa ka ye. Isẹ. U gha ghọghọ, u gha tọn mwẹ gbe. Isẹ. Wa winna vbe iran mwẹ, u rhie evbare vbe ni. Isẹ. Japa. Erriọ nọ. Dọmọ, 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 ma rre. Wa tọ, wa tọ, wa tọ. Wa tọ. Wẹ wu na, Osanobua I ga. Ọrhuẹkhọ. Ọrhuẹkhọ na gbe nọ fian ma. Osanobua mẹ wa ga, so all this one, no, I worry. Ọ ma erha mwẹ sia, sia, sia. Osanobua, Osanobua, Osanobua. Erha mwẹ sia, gaba yọ na. Epa, uwẹ te vbe gbe wa pa. Te brake ni mu. Wa mu ẹ ma wa, wẹ ma pa ma wa. Wa wẹ ne ọ rhie igho mẹ. Epa, mudia wa. Ọ rhie igho mẹ ne ọ fo. Wa ẹ mu ẹ. Wa mudia. Imọto a su ima vbe ẹgbẹ ima. Ma ye hospital. Wẹ ne okpia na rhie igho mẹ, ọ rhie igho mẹ. I ke khian ke emwa sẹ emwa. Nene eke na sunu ẹ wa fo. Eba wala, wala, wala. Okpia na, epa, wo rhie igho rre. Obọ dia gbele, ogun hian uhunmwu dia ni, emwi ne ọ da gba unu, wa kue mu hospital la ọ. Ẹ o, epa, a ke mu hospital, ta zọ ẹre. Wa mu ẹ! Wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ. Wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ. Wa mudia nẹ. Wa mudia o. Ọ lẹ emwi wa kha na, emwi wo ne kpa kha na. Wa kha na. Wo, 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 wo. Omẹ, omẹ. Omẹ wa chemist, omẹ wa hospital. Ẹ, wa mu mwẹ rrie hospital na yi wu. Wọ́n nu wọ́n yi mi ẹrẹ. Ẹ o, ibi kẹfì mọ́tò, ọmọ ma wí ọmọ rudẹ. Ẹ, ibi ya wẹ sun ẹ. Wa wẹ ne ọ rhie igho mẹ. I gha rhie igho nu ẹ, gba gu mu ẹ, ọmọ dẹ. Mudia, wa mudia. Wa gbọ ọmwa na gbọn, wa ta wa mu ẹ. Ivbe la ọ. Igho ni ma rhie, igho ni ma. Wa mu ẹ rrie hospital. Epa, ẹmwẹ ne ọ tama ghi gba. Isha. Erere fi werriẹ ne uwẹ te vbe gbe wa, emwi ne ọ ta ghi gba sẹ. Uwẹ na ya vbe fo, ya vbe fo. Mudia wa ghe si, mu deghe. Uwẹ va he, ọ va he, mu deghe. Epa. Eye. Epa wọn. So, Peter, so, wa vbe winna. Ọ lẹ ke wa do khian. Peter, u na kha vbe, u khian miẹn iye owa ni rhie igho, na rhie igho nuẹn. Wa gbẹdẹ eva. U do wa kpo vbe na, Peter. Ekpo, ekpo, Peter. Ekpo! Peter. Mẹ kpa ẹvbo uwẹ wa nọ, imoto na wẹ, wa sa egbe a. A wa bua, uhunmwu dan ma ma. Epa, u ma vbe rhie igho rhọkpa ye otọ. Ogun okpọ igho gbua, u ya vbe igho, uhunmwu dan ma ma 419. Ojagbọn ye emwi. hospital, iran admit ẹre evba. Hey! Epa, obọ da egbe. Uwa eva, wa i gha ye. Iran te wa do rhie ya start vbe egbe iran, wa i gha ye. Epa, uko ni gha nọ, madam nọkhua na dẹ, ọ na wẹ ne I lo ogi, ighe ogi a khian vbe ya ma rrie ogi dẹ. Ẹ na viọ emwi ogi ladian o. Vbene I ya kpe emwi owo ni, ẹ madam ne kherhe na rre, ọ wẹ ọ hẹ ọ khẹ rẹn. Ẹ madam nọkhua na wẹ, ọ hẹ a kale ne I lo ogi. Ọ wẹ sokpan I viọ emwi ọhẹ ladian, ẹ na viọ emwi ọhẹ ladian. Ọ na wẹ ne I lo ogi, ọ na wẹ ne I lọhẹ, ọ na wẹ ne I lo ogi. Uwẹ ẹre ni, madam nọkhua na i wa gberra, rẹn tobọ iran lo ogi, ọ na wa la cupboard ne ọ mu ofigbọn ladian. Epa, emwi ne aro mwẹ ghi sẹ evba, surprisation gha nọ. Ẹ madam ne kherhe na wa kpa, okhuo akpan, ọ na wa gu ẹre rrie, ọ na wa so nẹ guọ, ọ na wa so nẹ guọ. Vbene ọ ya so nẹ ni, ọ ye na solo pọpọ. Epa, igba, ọ sue madam nọkhua. Ne ọ wa ka obọ da mwẹ vbe ọkpa. E madam nọkhua, ne ọ ya vbe lele agbinna ne ọ gu ọpia rrie, ne ọ gu ughanmwa rrie. E madam nọkhua na wa wẹ Jackie Chan, wẹ Jackie Chan, wẹ Jackie Chan. Uwẹ zua. Wa gbe wọn. Ẹ vbe ne madam nọkhua ya ru nọ. Na, ẹ do gbe wọn. Orhiọn epa ma sotọ, ẹ do dẹgbe adiba ẹre. Epa, ọ ke hospital rre, wa ma vbene a gbinna hẹ. Wẹ. Ẹ gua gbinna atọ. Ẹghẹ ne a ya wẹ hia ni, agbọnmwa. Epa dọmọ, Osazẹ mẹ gugue. Eke mẹ na rẹn ne ukpọn, ẹ mẹ gha ye. Vbene ọ wa miẹn khian gbinna ni, ọ rhie ọre evba ni rre. Vbene madam gha ru obọ, ru obọ ẹre na ghe kolobo ẹyẹn ni, ọ ma miẹn ọ ya fi dọ ẹre wẹ, ẹyẹn fi ọgie, deghẹ igbinna fo. Osazẹ na wa rhie, ọ na wa rhie evba. Ọ na wa gu ẹre rrie. Ọ na wa gbe esagiẹn kua. Evba ni mẹ na gu irẹn gui. U wa guan. De eke ne uwẹ ni rhie ọ ye, uko ni a rhie ọ yi. Ude ne u a bu epa ẹre wẹ, ne madam nọkhua ghẹ ru Jackie Chan. Epa, ẹ mẹ mwẹ. Ne madam ghi ye ẹre na yan. Yin ọ si vbe admission. Ẹ, iwe wọ ghi ye, baba. Epa wẹ tu yin ọ, uhunmwu vbe ọkpan na wẹ admission. Wa wẹ ne ọ ta ẹ, abi ma egbo. Pami.